c'est fabré. Ah, ce petit coup de terre. Oh, ce petit coup de terre. Bien. Yeah. Apprenderá bem? Apprenderá? Não desvrapite. Não desvrapite. Não desvrapite. Não copa. Pode. Mas não é que ne diyeyim? Ha kalsın. Hadi ama kalsın. Ha. Bilen mi? Anladım. Bu da
Bonne idée. Ah ben. Ah ben attends.